Jumat. Oh my god. Lampu betina lari melompat-lompat, dikejar-kejar anaknya yang kecil meloncat. Senja lucu dengan kasih sayang ibu dan anak. Langit senja mengandung sapi beranak. Terpesona Ranto melihat dia tertawa bergelak dan berubah jadi Ranto Buda sang pelawak. Sakti Marmoyo di panggung ketoprak. Ranto Gudel meminum arak terendam di dalam ciu. Birahinya berubah jadi biru. Dia jadinya nyai dan sima bercinta dengan cinta sepahit topi miring. Layar dibuka, turun hujan debuan Dewi Menu gembuk datang. Membawa seguling roti cawe, Marmoyo rebah terguling tidur. Di pangkuannya idah sima yang segera siu cangkol buah dadanya. Kemana Ranto Gudel pergi, panggung selalu harum dengan nara yang wangi. Di siwe dari jadi pitru, garengnya diajak mabuk. Bagongnya menggeloyor, semar jualan siu cangkol dengan Rantau Gudel mendem nyusep. Tuyo gundul kesana kesini ngampet kendul. Kenduru wortel latte lo tampak lo yo. Jelangkong jalannya miring-miring. Edo yang belum selesai menapu nong cinong ro. Pak Mloyo terguling ke pengawan solo. Tengah irama alunan nong cinong ro. Pak Mloyo pulang jalannya ke loyoran. Meminum arak pekonang, mengantar gadis pulang berdandan bidan. Roknya putih, bajunya putih, serba putih lebih daripada peri. Tiba di pinggir kali, Ranto Gudel diajak belok ke kiri. Demit elek aku tenang, ngumpet Ranto Gudel geram. Ia marah, terendam arak pekonang. Hampir saja aku bercinta dengan setan. Cinta manusia seperti umbung beging dulu bening, sekarang keruh. Ranto Gudel dengan empat istrinya tak pernah abadi cintanya. Kencingi wedus yang merumput. Nasib manusia hanya sengsara. Oh mengapa kita mesti berdosa? Coba hiduplah seperti Joko Lelor. Siangnya melamun meminum limun, malam ranja bangun minum berminum. Laban ciu cangkol arah pekonang dituang. Botol cangkol dipasangnya setiap sudut rumah. Apa guna tuh takut-takut tikus rupanya. Oh mengenang bayangan di masa tuanya. Ciu cangkol hanyalah spiritus tusir tikus. Padahal dulu ku meminumnya sampai mampus.
and kiss my homie goodnight. It's your home.